tnezheḍ, yid-neɣ ad tferḥeḍ, taḍsa ad teḍseḍ akked Nna Zazi. Arwaḥ ad tnezheḍ, yid-neɣ ad tferǧeḍ, hama ad tfehmeḍ akked Nna Zazi. Lɛerbi d ccaṭer, Muḥend Imaruṭa, Ḥamid s ugiṭar, tarwa n Nna Zazi. Ǧamila d rrijim, Zahiya tettxemmim, Muḥ gar-asen ihim, tarwa n Nna Zazi. Hey, hey, Nna Zazi! Tislatin-is tewɛer. Hey, hey, Nna Zazi! Toujours d les bagarres. Hey, hey, Nna Zazi! Ɣef uxxam-is teẓwer. Hey, hey, Nna Zazi! Meɛna ul-is meqqer. Hey, hey, Nna Zazi! Tislatin-is tewɛer. Hey, hey, Nna Zazi! Toujours d les bagarres. Hey, hey, Nna Zazi! Ɣef uxxam-is teẓwer. Hey, hey, Nna Zazi! Meɛna ul-is meqqer. Hey, hey, Nna Zazi! Tislatin-is tewɛer. Hey, hey, Nna Zazi! Meɛna ul-is meqqer. I wagi d acu-t? Wagi mbeɛd, mbeɛd, mbeɛd. Ḥfeḍ kan ad tceɛleḍ micro qbel, umbeɛd yeshel. Aha kan. Tura, ad tceɛleḍ s yak, akka. Iwa. Ɛeslama. A ziɣ tuɣeḍ-d amikru-nni, d ṣṣeḥ. A jida, ḥeqqa-nt, i teǧǧiḍ tḥal Facebook? Ah, keččini mazal-ik mecṭuḥ di lecɣal-agi a mmi. Bṣeḥ arrac akk taddart, imeddukal-iw deg lakul sɛan Facebook, ala nekkini. Ini-as i Lɛerbi ad k-t-id-yaɣ. Ini-as i Lɛerbi ad k-yeldi lkunt. Ah, nekkini wagi wwiɣ-t-id i wakken ad fetḥeɣ ɣer ddunit. Mačči deg qqimeɣ ad ttmuqleɣ kan akka iqudam-nwen. Ha-t-an a Nna Zazi. Kulci yefra. Ih. Amikru-yagi inem yesɛa la connexion, WhatsApp, Skype, ttaṣala keččini. Kulci yella daki, ddunit tella daki. Ḥaca baba-m akked yemma-m ulac. Ama si, mačči d annect-agi i bɣiɣ nekkini. Nekkini bɣiɣ ad txedmeḍ lFacebook i wakken ad partagiɣ. Eh, tura tessneḍ ad tpartajiḍ a jida. Amek ihi, ilaq ad dduɣ akked lweqt-iw. Niɣ ma ur tpartajiḍ ara, ad k-partajin a mmi. Ma ɛendek a Nna Zazi, aql-iyi daki nekkini. Am sḥefḍeɣ kullec. Yiwen wass ad tuɣaleḍ ad tafgeḍ lconnexion-yak. Ṣaḥit. A jida. Ur tettxemmimeḍ ara belli wagi d lleɛb n imecṭaḥ? Yah, déjà nekkini akkagi aql-i ttbaneɣ meẓẓiyeɣ ɣef yemma-k. Wamek, ilaq-iyi ad d-aɣeɣ smartphone-nni? Ayɣer yani, Kahina tameṭṭut n Rezqi aḥfaf tif-iyi, ad wteɣ agejdur. Ṣṣeḥ a Nna Zazi, tesɛiḍ lḥeqq. Ḥamid, Facebook. Muḥend, Facebook. Siwa Zazi ala. I baba yesɛa lFacebook? Ah, baba-k a mmi yesɛa, yettẓewwiṛ tura s tinna umi qqaren G3 neɣ amek akken. A 3G a jida, 3G. Ih. A jida. Fetḥeɣ lFacebook-nni neɣ ala? Keččini? Awah, keččini tura meẓẓiyeḍ a mmi, mecṭuḥeḍ. Keččini tura bdu, fteḥ Facebook. Umbeɛd ma timɣureḍ ciṭṭaḥ, fteḥ Facebook, syin ad kemmel s Facebook. Awah, lɛar tqerṣeḍ akk a jida. Qerṣeɣ? Ẓer iman-ik. Bayn, bayn. Qqim keččini. Ruḥ ad kemmleɣ. Qqim keččini dagi. Yaxi ẓid ur ssineɣ ara ad ɣreɣ, ur ssineɣ ara ad ketbeɣ. Kemmel, ad kemmleɣ ula d keččini. Maɛlic, maɛlic, a Nna Zazi, aql-iyi daki. Acu k-yuɣen akka? Ass-nni di leɛmer-ik twalaḍ aɣrum. Deg urfan-agi zemreɣ ad ččeɣ mec kan aɣrum, armi yewweḍ weḥd-s ad fakkeɣ. Ih, keččini tzeɛfeḍ mi k-d-rran akka ciṭ swayeɛ leqraya. Ḥaca ccta tkerheḍ. Mačči d annect-en. Lɣaci akk sɛan Facebook, ḥaca nekk. Ih, baba-k yesɛa ayen i d-teqqareḍ akka, lFacebook? Yesɛa deg tilifun-is. Ayɣer xedment i tilifun? Ala 3G, yella kullec deg-s, ur tfehmeḍ ara neɣ? Amek d-aya? Ɛǧeb-ikem YouTube, ah? Telha la vidéo-agi? Ttaḍsaɣ fell-ak a lmux, mačči ɣef winna. Asma, ttqadar iman-im, tettu ara belli nekki d argaz-im. Muqel a mmi, keččini send acu d leqder. Nekkini ssaɛa-agi deg mi qqimeɣ dagi, keččini awal ur k-id-yuli ara. Seg mi d-kecmeɣ, tebranci-s abwaḍ-nni. Eh, kemmini daɣen. Ih, zik ttɛiceɣ di ṭṭlam, tura lḥemdullah aql-i ffɣeɣ-d ar tafat, meqqar ad profiteɣ di ddunit. Ẓriḍ a Muḥend? Ẓriḍ, nekkini aql-i ttxiqeɣ. Acu-t wexxam yecban wagi? Nettɛic akken am wakken kul yiwen yettɛici weḥd-s. Baqi kan, baqi kan a Zahya. Ẓriḍ wagi yulin ɣef ttejra, ẓriḍ wagi yeɣlin ɣef waman. Baqi kan amek i yettazzal, baqi kan. Nekkini walaɣ keččini berka-yi. Neɣ a Rebbi, yiwet am Nna Zaɛzi tuɣal ad tkunikti, neɣ a Rebbi. Ih, Tixer-as ad tkunikti. Ih, nettat meskint ɛni ad tɛic ddunit-is. Ih. A Muḥend, k-id-sfehmeɣ, ma akka ad nkemmel tamɛict am ta, awi-yi s axxam-nneɣ. Ur zmireɣ ara ad ɛiceɣ akkagi. Aql-aɣ ad nettɛic am wakken di teẓgi nella. Ih, d wagi d Muḥend i yellan, d win n yiḍelli, d win n wass-a. Attagi d sselɛa yellan. Awi-tt neɣ eǧǧ-itt. Yah! D aqerru, ma d tiknulujya igan lqima i tmital-a. Ruḥ, ruḥ! Ẓriɣ kemmini ur teɣriḍ ara, ẓriɣ. Aywa, daymi mi d-yettas seg uxeddim ur d-ihedder ara yakk yid-i. Nehar kamel netta yessers aqerru-s i tilifun. Oh, nekk axxam-agi kerheɣ-t akk, kerheɣ-t akk, kerheɣ-t akk, uxxam-agi déjà iḍaq lxaṭer-iw. Awi-yaki, acu mi yekkes lxiq? Ṭṭef. Kemm ay dagi i tessneḍ lmakla. Win truḥeḍ ad tehḍreḍ, ad k-nini skud, skud, nekkini kuniktiɣ. Nekk ɛyiɣ deg uxxam-agi akk, dayen. Nekkini ssneɣ ad kuniktiɣ, ḥaca d lmakla. A yemma, d acu ara m-d-iniɣ? Muḥend ikunikti, Ḥamid ikunikti, tura ula d Nna Zaɛzi tkunikti. Ula d Lɛerbiya tin ibranca tura, amara di tilifun. Yah. Ɣas agad f argaz-im, tura tezwaǧ uɣal ar Facebook. Ɛas Muḥend im kemmini, Lɛerbi nekkini inu, yeshel. Ɛla kulli ḥal argaz ur ttamneḍ ara, am asmi tmeḍleḍ. Ah, ad kem-yehdu Rebbi, eǧǧ-iyi ad kunsuntriɣ deg lmakla-iw. Ad teččeḍ bucɛiḍ. Qrib ad d-ssufɣeɣ l'album. Ah. A dadda. Ǧǧi-yi dqiqa kan ad partajiɣ la photo deg Facebook, i leɛnaya-k. Ẓriɣ. Tura ad truḥeḍ sigi neɣ ad k-partajiɣ s wabɛaḍ ibeqqayen. Aha, yiwet kan la photo, yiwet kan. Mi tuɣaleḍ d arjaq keččini, ah? Yak teẓram, nekkini, l'artiste, ma concentriɣ, kerheɣ yiwen ad d-iruḥ ad yi-dérange. Asli. Yiwet kan la photo, yiwet. Ruḥ ar baba-k, netta yesɛa la 3G, ruḥ. Baba? A waqila ur tessineḍ ara baba keččini. Baba. Acu yuɣen la connexion-agi n wass-agi? Ha? Ẓẓayet maḍi. Akka ɣur-i bien. Baba. Partager ciṭuḥ la 3G. Awah, acu i k-nniɣ? Déjà ruḥ ɣer cyber, ur ttqellibt ara fell-i mɛa. A Lɛerbi, ẓriḍ, tura ad ttkuniktiɣ avec un chanteuse français. Normalement, tikkelt-agi ad tečč. Chanteuse française, ya Buququ, mačči français, i sin. Justement, Ḥamid, ula d nekkini ad tqellqeɣ ɣef la connexion, axaṭer aql-i en connexion avec un écrivain ukrainais. Yeɛǧeb-it niveau-inu, yenna-k il faut ad d-ruḥeɣ ar ɣur-k ɣer daki, ar Lezzayer, ih. Ḥqa, yemma. Han terna-d même nettat l'internet. Yah, anta yemma? Nna Zaɛzi. D anta, ih, d anta. Yerna d Massi, lǧar-nni-nneɣ. D winna i d-wwi, atan ad as-yesseḥfaḍ akk amek ad tessexdam arkulli. Ih, yelha. Dayen, tfuk ddunit-agi. Atan Shakira. Ha-tt-an serseɣ Shakira. Nna Zaɛzi. Lasmim-agi, mačči d aqdim cwiya? A Massi, tura ad ddmeɣ lxiḍ-nni n trisiti, ad k-t-sɛeddiɣ deg wanzaren-ik, ad k-tewwet la masse n ṣṣeḥ ad twaliḍ. Isem-iw d aqdim. Ɣef leṣlaḥ-im a Nna Zaɛzi, nniɣ-d ad nexdem lasem d ajdid. Ih. Am nekkini, ḥemmleɣ acuntur, serseɣ-t Massi Bob. Ma kemmini tḥemmleḍ Shakira. Ah, dayen, tebɣiḍ ad d-tiniḍ Zaɛzi d Shakira. Ala, mačči akka kan a Zaɛzi. Xemmem, xemmem ad akka tafeḍ lasem yelhan, ah. Dayen ufiɣ-tt-id. Xdem. Zeɛrira. Zeɛrira? Ad aruɣ. Oui, Monsieur Gérard. Je suis en train de continuer mon livre. Tura sini d ṣṣeḥ, c'est un écrivain, ok. Kan ad teẓreḍ fell-i. C'est un chef de service, des services techniques de lbaladiya. Maɛlic, ur yeẓri ara. Alors, Aql-i sniɣ-d. Moi, je vais bien. A Lɛerbi, setḥi cwiṭ tura, aql-in daki. Ha? Ula nekkini aql-in daki. Ih, dɣa ass kamel keččini tesserseḍ aqerruy-ik ar tilifun-nni akked la G3. Cḥal n tikkal i m-qqareɣ la 3G, d afermaj, d camembert, sɛiɣ daxel uqerruy-iw, ur tfehhmeḍ ara. C'est la technologie. Ur ḥareɣ ara nekkini i la technologie-agi-inek. Smuqel-iyi-d, hḍer akid, ini-yi-d lḥaǧa. D acu am-d-iniɣ tura? 25 ans de mariage, nniɣ-am-d kullec, dayen, ɛyiɣ. Tuɣal tettiliḍ-iyi, dayen, ad iniɣ i wiyaḍ. Wiyaḍ? Anwa wiki? Les intellectuels akka am nekkini, les écrivains, les docteurs. Ih. Ay nnger-ik a Yula, tuɣal d aduktur, ur ɛlimeɣ. Ih, la technologie-agi tessexṣar lɛibad, tettarra-ten d lewḥuc, mačči ur ẓriɣ ara intellectuel-agi. Ih, tura nekkini ad qqimeɣ akkagi weḥd-i, ay Rebbi ur ttaǧǧa yiwen weḥd-s. I tura nekkini acu xedmeɣ? Kemmini akka tura tenniḍ-as Lɛerbi mi yettkunekti ur yettxemmim ara deg-i. Nekkini ttxemmimeɣ deg tmeṭṭut-iw ɛzizen. Yah. Tabaḥant. Wwiɣ-am tadelliḥt ad tens ddaw umeṭreḥ. Aṭas. D ṣṣeḥ. I tura wigad-agi ur ttruḥun akk ad fṭren? Siwleɣ-asen-d yakk. Neɣ yesser Rebbi, ula d tileqqimt s tukerḍa? Semḥemt-iyi, nekkini kunektiɣ, ay yettɛassi akk yibkan-nni. Am Lɛerbi a Muḥend, ttwten s yiwen uɛekkaz. Acu akka? Ṣber ad d-asen. Nekk ad ččeɣ, usan-d neɣ ur d-usin ad ččeɣ. Tuqɛer. Acu akka a dadda, waqila teẓẓaẓ-ik l'internet. A kečč asma timɣureḍ ad tfehmeḍ kullec. Ah, bɣa yerbeḥ. Ilaq ad s-d-naf tifrat, mačči akkagi. L'ambiance ilaq ad d-tuɣal. Akka jida, waqila tewwet-ikem lmaǧaɛa-nni n l'internet. Tewwet-iyi lmaǧaɛa n l'internet. Wigi nekk akked Massi, mačči weḥd-i. Ay, lukan ad wen-d-iniɣ, segmi ldiɣ lkunt-nni Facebook. Akken kan i t-ldiɣ, 200 l'invitation i d-ikecmen. Beɛd akken semmaɣ iman-iw Zeɛrira, uɣaleɣ mucaɛeɣ. Zeɛrira? Ccɣel Beɣrira. S yemma keččini, Zeɛrira, i. Ṣaḥḥtek. A Muḥ, mačči tenniḍ ad tesɛiḍ tifra? Ih a Muḥ, mi akka tzemreḍ ad txedmeḍ, xas xdem-it, err-d axxam akken yella. Tura ad twalim, ad ten-id-ssufɣeɣ akk texxamin-nsen akken ma llan, am iɣerdayen. Walit, ha? Yiwen, sin, tlata. Ẓra! Aḥeqq Rebbi ar wagi tura tewwet ɣer lqaɛa ad t-rẓeɣ. Rǧu, ɣur-k ad terẓeḍ, ha? Déjà flaǧal-is 3 yyam deg mi tɛedda l'anniversaire-inu, ula d yiwen deg-wen ur d-yenni joyeux anniversaire. Ṣaḥḥitu. Ma d keččini, tenwiḍ waqila d lǧiran ay tt-ixedmen, neɣ d acu? Acḥal d leɛmer-ik tura? Amulli ameggaz, amulli ameggaz, amulli ameggaz, Muḥenna, amulli ameggaz, amulli ameggaz, amulli ameggaz, amulli ameggaz, Muḥenna, amulli ameggaz. Voilà, voilà, d amek nḥemmel. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Acu kan, Tettum ikaduten-nni, iban. Les cadeaux, les cadeaux. I s-d-tewwiḍ ara kečč ikadu? Atan wwiɣ-ak-d lgaṭu a mmi. Atan. Ula d nekkini wwiɣ-ak-d jus. Ur ttagad a Muḥend. Xas akka i ttun-k akkit, mi dadda-k Muḥend ixemmem fell-ak, wwiɣ-ak-d akadu. Ẓer imi d-tekka akken di uxedma, dɣa ttmeccawen akk fell-as, nniɣ-as lha akadu-agi, ad s-t-awiɣ i Muḥend, mmi-s lɛerbi-nneɣ ɛzizen, dɣa wwiɣ-ak-t-id. Ay a mmi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a dadda. Iɛezz Rebbi. Yerna d la tablette. Ih, i wakken amek? Nekkni ur nettkunikti, kečč ur tettkuniktiḍ ara. Wwiɣ-ak-d la tablette-nni, akken ula d kečč ad tkuniktiḍ yid-neɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ah, la, la, la. La, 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 la. Arwaḥ ad tnezheḍ, yid-neɣ ad tferḥeḍ, taḍsa ad taḍseḍ akked Nna Zazi. Arwaḥ ad tnezheḍ, yid-neɣ ad tferǧeḍ, hama ad tfehmeḍ akked Nna Zazi. Lɛerbi d ccaṭer, Muḥend Imaruṭa, Ḥamid s ugiṭar, tarwa n Nna Zazi. Ǧamila d rrijim, Zahiya tettxemmim, Muḥ gar-asen ihim, tarwa n Nna Zazi. Hey, hey, Nna Zazi, tislatin-is tewɛer. Hey, hey, Nna Zazi, toujours d les bagarres. Hey, hey, Nna Zazi, ɣef uxxam-is teẓwer. Hey, hey, Nna Zazi, meɛna ul-is meqqer. Hey, hey, Nna Zazi, tislatin-is tewɛer. Hey, hey, Nna Zazi, toujours d les bagarres. Hey, hey, Nna Zazi, ɣef uxxam-is teẓwer. Hey, hey, Nna Zazi, meɛna ul-is meqqer. Hey, hey, Nna Zazi, tislatin-is tewɛer. Hey, hey, Nna Zazi, meɛna ul-is meqqer. I wagi d acu? Ok, mbeɛd, mbeɛd, mbeɛd. Ḥfeḍ kan ad tceɛleḍ micro qbel, umbeɛd yeshel. Aha kan. Tura, ad tceɛleḍ s yak, akka. Iwa. Aslama. A ziɣ tuɣeḍ-d amikru-nni, d ṣṣeḥ. A jida, ḥeqqant, i teǧǧiḍ tḥal Facebook? Aha, keččini mazal-ik mecṭuḥ di lecɣal-agi a mmi. Bṣeḥ, arrac akk taddart, imeddukal-iw deg lakul sɛan Facebook, ala nekkini. Ini-as i Lɛerbi ad k-t-id-yaɣ. Ini-as i Lɛerbi ad k-yeldi lkunt. Ah, nekkini wagi wwiɣ-t-id i wakken ad fetḥeɣ ɣer ddunit. Mačči deg qqimeɣ ad ttmuqleɣ kan akka iqudam-nwen. Ha-t-an a Nna Zazi. Kulci yefra. Ih. Amikru-yaki-nnem yesɛa la connexion, WhatsApp, Skype, ttaṣal keččini. Kulci yella daki, ddunit tella daki. Ḥaca baba-m yakk yemma-m ulac. Ama si, mačči d annect-agi bɣiɣ nekkini. Nekkini bɣiɣ ad txedmeḍ lFacebook i wakken ad partagiɣ. Ih, tura tessneḍ ad tpartagiḍ a jida. Amek ihi, ilaq ad dduɣ akked lweqt-iw. Niɣ ma ur tpartagiḍ ara, ad k-partaǧin a mmi. Ma ɛendek a Nna Zazi, aql-iyi daki nekkini. Am sḥefḍeɣ kullec. Yiwen wass ad tuɣaleḍ ad tafgeḍ lconnexion-yak. Ṣaḥit. A jida. Ur tettxemmimeḍ ara belli wagi d lleɛb n imecṭaḥ? Yah, déjà nekkini akkagi aql-i ttbaneɣ meẓẓiyeɣ ɣef yemma-k. Wamek, ilaq-iyi ad d-aɣeɣ smartphone-nni? Ayɣer yani, Kahina tameṭṭut n Rezqi aḥfaf tif-iyi, ad wteɣ agejdur. Ṣṣeḥ a Nna Zazi, tesɛiḍ lḥeqq. Ḥamid, Facebook. Muḥend, Facebook. Siwa Zazi ala. I baba yesɛa lFacebook? Ah, baba-k a mmi yesɛa, yettẓewwiḍ tura s tinna umi qqaren G3 neɣ amek akken. A 3G a jida, 3G. Ih. A jida. Fetḥeɣ lFacebook-nni neɣ ala? Keččini? Awah, keččini tura meẓẓiyeḍ a mmi, mecṭuḥeḍ. Keččini tura bdu, fteḥ Facebook. Umbeɛd ma timɣureḍ ciṭṭaḥ, fteḥ Facebook, syin ad kemmel s Facebook. Awah, lɛar tqerṣeḍ akk a jida.